Så får jag hälsa alla hjärtligt välkomna, och från församlingens sida så vill vi hälsa också Jan-Erik och Leif välkommen. Och vi får också hälsa på varandra med Guds nåd och Guds frid. Och vi får också ha den bönen idag i våra hjärtan att Gud, vår himmelske Fader, själv skulle tala till oss genom sin helige Ande. Så får vi börja ut i Jesu namn med att sjunga salmen 337 efter att kyrkklockorna har ringt färdigt. Thank you.
Då får vi till allra först förena oss i gemensam tack och i bön. Samma ensna yhtä yhteisen rukoukseen. Vi tackar dig åter, kära himmelske Fader. Kiitämme sinua jälleen, rakas taivaallinen Isä. Över din stora nåd och barmhärtighet som du har visat emot oss. Sitä suuresta laupeutesta ja armosta, mitä olet meille osoittanut. Att vi ännu en gång har fått samlas här i ditt hus. Että kerran vielä olemme saaneet kokoontua tänne sinun huoneeseen. För att höra vad du i denna nåden stunden. Kuuntelemaan, mitä sinä tällä armon hetkellä. Vad du vill tala och dela till oss Adams fallna barn. Mitä sinä tahtot jakaa meille Aadamin lapsille. Och vi ber dig, vår fader, ut i himmelen. Me pyytämme sinua, rakas Isä taivaan. Att du också i denna stund vill vara med oss. Että sinä myös tällä hetkellä olisit meidän kanssa. Att du icke handlar och gör med oss efter vår egen förtjänst. Että toimisi meille meidän ansiomme mukaan. Men att du ser till oss i din utgrunneliga nåd och barmhärtighet. Mutta että katsosit meidän puolemme suuressa armossa. Och att du vill bryta brödet för oss. Ja, että sinä taittaisit leipää meille. Både för den som talar och de som hörer. Niille, jotka kuunteleva, mutta myös niille, jotka puhuu. Att vi skulle få den visdom ifrån himmelen. Että me saisimme sen viisauten taivaasta. Att vi kunde tala det du ser tjänlig över denna stunden. Mitä, että me voisimme puhua, mitä sinä näet hyväksi tällä hetkellä. Och ingen förmår det utan din andes ledning och hjälp. Ei kukaan voi sitä tehdä, ellei sinun pyhä henkesi ole auttanut. Därför är vi helt beroende av din nåden. Sen tähten olemme riippuvaiset sinun armosta. Och vi ber att du hjälper dem i denna stunden. Ja pyytämme, että autat vielä tällä hetkellä. De som ska tolka till ett annat språk. Niitä, jotka kääntävät toiselle kielelle. För vi alla behöver din nåd och din hjälp. Ja kaikki me tarvitsemme sinun avun. Och vi vill tacka dig i denna stunden. Ja tahtomme kiittää sinua tällä hetkellä. För det som är den största tackens orsaken. Se mikä on suurin kiitollisuuden aihe. Att du sände din egen älskade son hit ner till jorden. Että sinä lähetit oman rakkaan poikasi tänne maan päälle. Han gick lidande i döden för våra synders skull. Hän kävi kärsimyksen ja kuolemaan meidän syntiemme eteen. Men döden kunde icke hålla honom. Mutta kuolema ei voinut häntä pitää. Han står upp på den tredje dagen. Vaan hän nousee ylös kolmantena päivänä. Som en seger hält över döden. Voittajana kuoleman ylitse. Och den segern får vi äga i denna dagen. Ja sen voiton me saamme omistaa tänään. Därför ber vi, får vi tacka dig, himmelens Gud. Sen tähten saamme kiittää sinua, taivaan Jumala. Att du har bevarat oss in till denna dagen. Et olet varjellut meitä tähän päivään. Både till kropp och själen. Sekä ruumiin että sielun. Från all skada och all fara. Kaikesta vaarasta ja vahinkoa. Att vi ännu av din stora nåd. Että me vielä sinun suuresta arvosta. Ännu får kallas dina barn. Saamme vielä kutsua itsemme sinun lapsi. Ingen av oss har förtjänat det. Ei yksikään meistä ole sitä ansainnut. Men det är nåd utöver all nåden. Vaan se on armojen armo. Att vi får äga barnaskapet. Että saamme omistaa lapsi oikeuteen. Och förklara det ännu närmare för oss. Ja kirkasta se vielä lähemmin. Vad vi får vara delaktiga av genom tron. Mitä me saamme omistaa uskon kautta. Och vi förenar oss och beder ja yhtymme ja rukoilemme den fullkomliga bönen täytellisen rukouksen som du själv har lärt oss att be. Jonka itse olet opettanut meitä rukoilemme. Fader vår, du som är i himlen, helige vorde ditt namn, komme ditt rike, ske din vilje som i himmelen så på jorden. Ge oss idag vårt dagliga bröd. Och förlåt oss vår skuld,
som vi och förlåter våra skyldnare. Led oss icke in i frestelse, men fri oss från onden. För riket är ditt, makten och äran i all evighet. Amen. I vår dyrbara Herres och vår frälsares Jesu namn. Kallin vapahtajamme Jesuksen nimessä. Har vi fått börja dessa våra sammankomster. Olemme saaneet aloittaa meidän seuratilaisuuden. Och till allra först så vill jag benyttja det här tillfället. Ja ensiksi käytän tämän tilaisuuden. Först till att hälsa på hela Herren Sion. Tervehtimällä koko Herran Sion. Och det vill jag göra med den välkända apostoliska hälsningen. Ja sen tahtoon tehdä sillä apostolisella tervehtyksellä. Nåd vare med eder. Armo olkoon teille. Frid ifrån Gud vår fader. Ja rauha Jumalalta. Och Herren Jesus Kristus. Ja Herralta Jeesukselta Kristus. Så vill jag föra fram hälsningar från hemförsamlingen. Ja tahton tuota terveisiä kotiseurakunnan. Vi var på torsdagen samlat till årsmöte. Olimme torstaina kokoontuneena vuosikokouksen. Och jag gjorde det känt där för församlingen. Ja tein sen selväksi seurakunnalle siinä. Och de bad ta många kära hälsningar med hit till Guds barn. Ja ne pyysivät, että ottaa useita terveisiä tänne. Och de lovade också att de vill vara med ute i bönen. Ja lupasivat myös olla myötä rukouksessa. Men nu när vi har fått samlas åter i Jesu namnen. Mutta kun olemme jälleen kokoontuneet Jeesuksen nimen. Och vi har också denna gång öppnat den heliga skriften. Ja olemme myös tällä kertaa avanneet pyhän raamatun. Och med den tanke att försöka att läsa ett Guds ord. Sillä tarkoituksella, että yrittää lukea erään Jumalan sanan. Och försöka säga, tala några ord om Gud ger något däröver. Ja puhua muutampia sanoja, jos Jumala sen suo. Men från min egen sida känner jag tomhet och fattigdom. Mutta omalta puolen tunnen köyhyyttä ja tyhjyyttä. Men jag önskar och bede av hela Herren Sion. Mutta rukoilen koko Herran Sion. Att ingen har kommit in och färdiga sammankomst. Ettei yksikään olisi tullut valmiisiin seuraan. Men att vi har kommit ut i den bönen ut i våra hjärtan. Vaan että olemme tulleet sillä rukouksella sydämessä. Att Gud skulle vara med och styrka och välsigna. Että Jumala olisi mukana ja vahvistaisi ja siunaisi. Och som vi redan bad ut i bönen. Ja niin kuin jo rukouksessa mainittiin. Att han skulle bryta brödet för oss. Että hän taittaa. Att vi skulle få av den himmelska näring och födan. Että me saisimme sitä taivaallista ravintoa. Att vi skulle ännu orka en liten bit på vägen emot himmelen. Että vielä jaksaisimme pienen taipaleen taivasta kohtaan. Och att vi alla kunna ge det löfte till varandra. Ja, että voisimme antaa toisillemme sen lupauksen. Och inför vår himmelske Gud och Fader. Ja, meidän taivaallisen isän eteen. Att kosta vad det kostar vill. Että maksakoon mitä tahansa. Vi vill till himmelen. Me tahtomme päästä taivaan. Och jag tror att alla vi som är här i denna stunden. Ja uskon, että kaikki, jotka olemme täällä tällä hetkellä. Har en sådan bön inuti sina hjärtan. Että meillä kaikilla on sen kaltainen rukous meidän sydämessä. Att när min vandring tar slut här nere på jorden. Että kun minun vaellus loppuu täällä maan. Att jag då får flytta hem till Guds himmelen. Että silloin saan siirtyä Jumalan tykö taivaan. Och vet ni vad bröder och systrar som är samlat här. Ja tiedättekö veljet ja sisaret, jotka olette täällä.
täällä koolla. Jag tror ingen av oss har någon lång resa mera här på jorden. En usko, että kenelläkään on pitkä taival täällä maan. Jag tror han kommer snart, han som komma skallen. Och uskon, että hän tulee pian, joka tuleva. Och då har han lönen med sig. Ja silloin hän on palkka mukana. Då ska vi den dagen ska vi få byta. Ja sinä päivänä me saamme muuttaa. Det som vi här i svaghet har trott ut på. Se mitä täällä heikkoutessa olemme uskoneet. Det får, då får vi byta det ut i åskådanden. Se silloin muuttuu meille näkemyksi. Då kommer den dagen när vi får träda in ut i himmelen. Ja se on se päivä, kun me saamme siirtyä taivaaseen. Och då börjar lammets lovsång som har en början. Ja silloin alkaa karitsan voiton virsi. Jolla ei ole loppua. Hör du, kära bror och syster. Kuule, rakas veli ja sisar. Du som kanske inte haft någon sångröst här i tiden. Sinulla, jollako ei ole ollut laulutaitoa täällä maan. Men då när vi är hemma ute i himmelen. Mutta silloin kun olemme kotona taivaassa. Då ska lådin tunga slå, den ska klinga. Silloin myös sinun kielesi kajahtaa. Tack och lov ifrån evighet och till evighet. Kiitosta ja ylistystä iäisyytestä iäisyyteen. Därför, kära bröder och systrar. Sen tack, tähten, rakat veljet. Det lönar sig ännu en liten tiden. Se kannattaa vielä vähän aikaa. Och vandra ut i blodets renheten. Vaelta ren puhtautesta. I som en syndens bortläggare och nådens anammare. Synnin poispanijana ja armon omistaja. Och med den hopp och den bönen. Ja sillä rukouksella ja toivolla. Att han skulle bevara oss. Että hän varjelisi meitä. Han som har lovat ut i sitt orden. Hän joka on sanassaan luvannut. Att se jag är med eder. Katso, minä olen teidän kanssa. Alla dagar. Joka päivä. In till tidens ände. Aivan ajan loppuun asti. Vi ska läsa här ett Guds ord. Luemme täältä Jumalan sanan. Som har kommit här ut i mina tankar. Joka on tullut minun ajatuksiin. Och det är en text, ett Guds ord som är lagt som en av texterna i denna fastetiden. Ja tämä on teksti, joka on fastan ajan teksteistä. Som vi nu har firat en lång tiden. Jota olemme pitkän aikaa jo viettäneet. Och den texten som är här är Pauli brev till Efeserna. Ja tämä teksti on Paavalin epistolasta Efesiläisille. Och jag tänkte läsa därifrån det sjätte kapitlet. Ja ajattelin lukea kuutenesta luvusta. Och vi ska läsa ifrån den tionde ja kymmenestä jakesta till och med den sjuttonde versen ja 17. Och vi ska göra det tillsammans i bönens ande och i Jesu namn. Teemme sen yhdessä Jeesuksen nimen rukouksen hengessä. För övrig, mina bröder, bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. Iför er en Guds fulla rustning, så jag kan hålla stånd emot djävulens listiga angrepp. För vi har icke kamp emot kött och blod, men mot fyrstedömer, makter, mot världens herrar i denna världens mörker, mot ondskapens onder under himmelen. Ta därför Guds fulla rustning på, så jag kan göra motstånd på den onde dag och stå och ha fullfört allt. Så stå där med sannheten, spänt som ett bälte med dess länder, och iför er rättfärdighetens panser. Och ombunden på fötterna är med färdighet till fredens evangelium. Så i framför alla ting, tar emot troens skjold, vår mig kan slucka alla ondskapens gloende pilar, och ta saliggörelsens hjälm och ondens svärd, som är Guds ord. Amen. Viimen rakkaat veljeni, olkaat väkevät Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa päällenne kaikki Jumalan sota-aseet.
että te perkeleen kavalia päälle karkaamisia voisitte seisoa vastaan. Sillä ei meillä ole sota verta ja lihaa vastaan, vaan pääruhtinaita ja valtoja vastaan, maailman herroja vastaan, jotka tämän maailman pimeydessä vallitsevat. Pahoja henkiä vastaan taivaan alla. Sen tähten ottakaa kaikki Jumalan sota-aseet, että te voitte pahana päivänä seisoa vastaan, ja kaikissa asioissa pysyväiset olisitte. Niin seisokaat vyötetyt kupeista, tottuutella ja vanhurskauten rintarautalla puetut, ja jalat valmiiksi kengitetyt saarnaamaan rauhan evankeliumia. Mutta kaikissa ottakaa uskon kilpi, jolla te voitte sammuttaa kaikki rumat tuliset nuolet. Ja ottakaa päähän autuuden rautalakki ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja detta var ditt ord, helige fader. Tämä oli sinun sanas, pyhä isä. Helga oss uti din sanning. Pyhitä meitä sinun totuutessasi. Ditt ord är evig sanning. Sinun sanas on jään kaikkinen totuus. Vi läste tillsammans ett lite avsnitt. Me luimme tässä yhdessä pienen osan. Som Paulus skrev i sin tid till Efeserförsamlingen. Mitä Paavali kirjoitti Efesiläisseurakunnalle. Och vi ser det var allvarliga och nödvändiga lärdomar. Ja me näimme, että ne olivat vakavia ja tarpeellisia neuvoja. Som han skriver här till denna Efesermenigheten. Mitä hän tässä kirjoittaa Efesiläisen seurakunnalle. Som vi får tro att han skriver i den afton till oss vi som är samlat här. Ja, men toivomme, että hän myös kirjoittaa meille, jotka nyt olemme täällä koolla. Men nu när Paulus skriver detta brevet. Mutta nyt kun Paavali tämän kirjeen kirjoittaa. Så sitter han i Rom i fångenskapen. Niin hän on Roomassa vankeutessa. Och nu när han sitter i denna fångenskapen. Ja nyt kun hän on vankeutessa. Och han skriver här dessa brev till dessa församlingar. Ja hän kirjoittaa näitä kirjeitä seurakunnille. Så ser vi att evangelium var ändå icke ut i länkar. Näemme, että evankeliumi ei kuitenkaan ollut sitoutunut. Han skriver och tänker på dessa församlingar som han hade besökt. Ja hän ajatteli niitä seurakuntia, missä hän oli vieraillut. Och vi ser ut i det brevet som vi nu har, det stycke som vi läste. Ja näemme tästä kappaleesta, mitä olemme nyt lukeneet. Så skriver han här om en sådan rustning som en stridsman hade på sig. Niin hän kertoo tässä sotavarusteesta, mikä sotilalla on. Och jag tänkte när jag läste denna text och jag talat för över den. Olen ajatellut, kun olen lukenut tätä tekstiä ja puhunutkin sen ylitse. Och när Paulus sitter nu i detta romerska fångenskapen. Että kun Paavali nyt istuu Rooman vankilassa. Och dessa fångvaktare som var av dessa romerska soldater. Ja nämä vanganvartijat, jotka olivat roomalaisia sotilaita. Som vi läser av historien som var stora, mäktiga soldater. Historiasta voimme lukea, että ne olivat vahvoja sotilaita. Och de hade en stor en mäktig rustning på sig. Ja heillä oli hyvät varustukset yllä. Och nu när Paulus sitter där ute i fångenskapen. Ja nyt kun Paavali istuu siellä vankeutessa. Och när han betraktar denna rustning till dessa fångvaktare. Ja hän katselee näitä sotilaiden varustusta. Så får han en andlig bild ifrån den. Niin hän saa hengellisen kuvan tässä. Som också en Jesu Kristi stridsman. Jota myös Jeesuksen Kristuksen sotilas. Som behöver vara iklätt
denna rustning. Tarvitse olla puettuna tähän varustukseen. Om Gud ger mig nåd i denna stunden. Jos Jumala antaa armoa tällä hetkellä. Så ska vi lite försöka betrakta dennen. Niin me vähän katselemme tätä. Och se vilken rustning Paulus tar ett bild av. Mistä varustuksesta Paavali ottaa kuvan. Som man önskade av hela sitt hjärta. Jota hän koko sydämestään toivoo. Att Efeser menigheten var iklätt ennen. Että Efesin seurakunta olisi tähän puettu. Och nu får vi ta det ännu närmare oss i denna stunden. Ja nyt me saamme ottaa sen vielä lähemmäksi tällä hetkellä. Är vi iklätt denna rustningen? Olemmeko me puettu tähän varustukseen? Vi är i kampen här nere på denna syndens jorden. Täällä taistelussa synnin maan päällä. Paulus skriver här i detta vår upplästa stycke. Paavali kirjoittaa tässä luetussa kappaleessa. Vem vi har kamp emot? Ketä vastaan meillä on taistelu? Vi har kamp emot världen. Meillä on taistelu maailmaa vastaan. Vi har kamp emot vårt eget fördärvade kött. Meillä on taistelu omaa turmeltunutta lihaa vastaan. Och vi har kamp emot själafienden. Ja meillä on taistelu sielun vihollista vastaan. Han som icke ville. Hän joka ei tahto. Att en enda utav oss skulle nå till himmelen. Että yksikään meistä pääsisi taivaan. Och Paulus visste denna kampen som vi är i. Ja Paavali tiesi tämän taistelun, missä me att olemme. För i egen kraft är det omöjligt att vinna denna kampen. Ja, että omilla voimin on mahtoton voittaa tätä taistelua. Hör ni kära unga som har kommit hit. Kuulkaa rakkaat nuoret, jotka olette tulleet tänne. Har du känt det ut i ditt liv? Oletko tuntenut tämän sinun elämän? Att denna kampen kan många gånger bli så hård. Että tämä taistelu on monta kertaa niin kova. Att du känner att du kommer aldrig att vinna seger. Että tuntuu, että et koskaan pääse voittoon. Men hör, kära bror och syster. Mutta kuule, rakas veli ja sisar. I egen kraft har ingen av oss möjligheter. Omilla voimin meillä ei ole yhtälläkään mahdollisuutta. Men om icke vi får kraft av någon annan. Mutta jos emme saa voimia toiselta. Och vem är det som ska ge barnet kraft ut i striden? Ja kuka se on, joka antaa lapselle voimia sotassa? Det är han alena. Se on hän yksin. Vår fader i himmelen. Meidän isämme taivaan. Når han har skänkt oss en levande tro och den helige anden. Hän on lahjoittanut meille elävän uskon ja pyhän hengen. Så har han lovat vara med oss här ute i kampen. Ja hän on luvannut olla mukana meidän taistelussa. Och vad har han lovat denna vår stridshjälten? Ja mitä tämä sotasankari on luvannut? Han ska gå framför oss. Hän käy meidän etelämme. Och han ska gå med sitt munstvägade svärd. Ja hän käy suunsa kaksiteräisellä miekalla. Och han ska slå alla våra fiender till marken. Ja hän lyö kaikki meidän viholliset maahan. Och han ska vinna seger efter seger. Ja hän käy voitosta voittoon. Och dessa fiender som går emot hans barn. Ja ne viholliset, jotka käyvät hänen lapsiaan. De har makt och myndighet att hugga ner dem. Niillä hällä on valta lyö maahan. Och därför, kära vänner, bröder och systrar. Sen tähden, rakkaat veljet ja sisaret. Så får vi följa efter honom. Me saamme seurata häntä. Men nu stod det här i Guds ord vi läste. Mutta nyt luki täällä Jumalan sanassa. För övrig, mina bröder. Viimen rakkaat veljet. Bli starka i Herren. Olkaat väkevät Herras. Oi hans väldiga kraften. Ja hänen väkevyytensä voimas. Nu talar han var kraften är. Nyt hän kertoo, missä voima löytyy. Och att vi skall bliva stark ut i Herren. Ja että me olisimme vahvat Herrassa. För vi har ingen kraft ut i oss själva. Sillä meissä itsessä ei ole yhtään voimaa. Kraft
kraften den finns hos honom. Man voima tulee häneltä. Och vem är det som kan bli delaktig av den kraften? Ja kuka voi tulla osalliseksi tästä voimasta? Det är ingen andra än hans egna barn. Ei kukaan muu kuin hänen omat lapsensa. De som har tagit del i försoningen i Jesus Kristus. Jotka ovat osalliset sovinnossa Jeesuksessa Kristuksessa. De har fått den helige anden. Ne ovat saaneet pyhän hengen. Och genom denna andens kraften. Ja tämän hengen voiman kautta. Så ser vi här att vi får bli vara delaktiga av den. Niin me näemme tässä, että me saamme olla siitä osalliset. Starka ut i Herren och i hans väldiga kraften. Osallistet Herran voimassa ja hänen väkevyytensä. Och hur stark är denna väldiga kraften? Ja kuinka vahva tämä väkevyyten voima on? No vi tänker på Guds kraften i vår tiden. Me ajattelemme Jumalan väkevyyttä meidän aikana. Så han sa bara ett ord så blev det. Niin hän sanoo sanan, niin se tuli. Lika när han skapade denna jorden. Samalla tavalla kuin hän loi tämän maan. Bara med ett ord så skapade han det som han skapat. Yhtällä sanalla hän loi sen, mikä on luotu. Den sådan fader vi har i himmelen. Sellainen isä meillä on taivaan. Men nu säger han för att vi ska vara delaktiga av denne. Mutta nyt hän sanoo, että kuinka me olemme osalliset siitä. Han säger iföder er Guds fulla rustning. Pukekaa päällenne kaikki Jumalan sota-aseet. Så I kan hålla stånd emot djävulens listiga angrepp. Että te perkeleen kavalia päälle karkauksia ja voisitte seisoa vastaan. Nyt talar han hur fienden är. Nyt hän kertoo minkä kaltainen vihollinen on. Han säger han är listig. Hän sanoo että hän on kavala. Och en listig. Ja kavala vihollinen. Han kan komma långt. Han kan komma långt. Hän voi käytä pitkälle. Och han kan göra stor skada. Ja hän voi tehdä suurta vahinkoa. Och jag kommer själv ihåg när vi var i militärtjänsten. Muistan itse kun olin sotapalveluksessa. Och nu när vi ser där uppe hos oss har det varit den stora militärövningen. Nyt siellä meidän seutulla on ollut se suuri harjoitus. Och vad var det när vi var ute i fälten och krigade? Ja, kun me olimme kentällä sotimassa. Och jag kommer ihåg vi hade en befäl som var mycket listig. Ja, meillä oli päällikkö, joka oli aika kavala. Och han var bra att lägga en list i planen. Ja, hän voi sukkelasti järjestää tilanteen. Och för att komma så nära in på fienden som möjligt. Inte päästä niin lähelle kuin mahdollista vihollista. Och till slut så tar de allihopa. Ja viimein, että ottaa heitä kaikki. Så vår fiende. Niin myös meidän vihollista. Han som heter själa fienden. Hän, joka on sielujen vihollista. Han är listig. Hän on kavala. Han vet. Hän tietää, vars vi är som allra svagast. Mistä me olemme kaikkiin heikoimmat. Han ser var vi har våra vapen. Hän näkee, missä meidän asemme on. No vi går emot han och det han kommer med. Kun me käymme häntä vastaan, kun hän tulee. Men han ser också var vi är svagen. Mutta hän näkee myös, missä me olemme heikko. Och det här vill han utnyttja. Ja tätä hän käyttää hyväksi. Hör, kära vänner. Kuulka. I ungdomar ut i ungdomsåren. Nuorukaiset nuoressa iässä. Så vet själa fienden var vi är som allra svagast. Kyllä sielun vihollinen tietää missä me olemme kaikkein heikoimmat. Vi kan ha så många olika frestelser. Meillä voi olla monenlaisia kiusauksia. Någon har frestelser till det ena. Yhtällä on kiusaus yhtällä. Och någon har till något annat. Ja toisella johonkin toiseen asiaan. Om vi tar för exempel alkoholen i vår tid. Jos otamme esimerkiksi
alkoholin meidän aikana. Vi vet många frestelser till den. Me tietämme monia kiusauksia siihen. Själa fienden har då blivit listig. Ja sieluvihollan on myös tullut kavallaan. Och han säger inte så noga om vi lite leker med den. Ja se sanoo, että ei ole niin vaarallista, jos vähän leikit. Och vi börjar lite bara i bastu och så, lite mer. Ja, jos vähän otatte saunassa ja niin. Det här känner ni till, bröder och systrar. Tämän te, veljet ja sisaret, tietät. Vi behöver inte komma från Norge och tala det här åt er. Me emme tarvitse Norjasta tulla teille tätä. Men tänk om vi själa fienden ser att vi är svag här. Jos sieluvihollinen näkee, että me olemme tässä kohtaa heikko. Och vi börjar lite leka med synden. Ja, me vähän alamme leikkiä synnin kanssa. Snabbt har han tagit hela mannen. Pian hän on ottanut koko miehen. Likaline som vi tänker på hordomen och vad som ända är tillhörare. Ja, jos vielä ajattelemme huoruutta ja mitä siihen kuuluu. Eller om vi börjar leka med olika andligheter. Eli jos alamme leikkimään toisten henkellisyyksien kanssa. Som är lika farligt bara i ett annat diken. Joka on yhtä vaarallinen vaan toiseen ojaan. Och själva fienden bryr sig icke. Ja sielun vihollisella ei ole mitään väliä. Och man tar oss i uppenbara synder. Jos hän vie meitä julkisiin synteihin. Eller om man tar oss i till den andra sidan. Eli jos hän vie meitä toiselle puolelle. Som de äldre talade förut, niin kuin vanhat puhuivat aikaisemmin. Att tjäna fienden, han som är djävulen. Sielun vihollinen, hän joka on perkele. Han är allra svårast att se då. Hän on kaikkin pahin silloin nähtä. Då han kommer i ljuset skepnad. Kun hän tulee valkeuten hahmo. Han kommer i Jesu namnen. Hän tulee Jeesuksen nimen. Så frågar vi varandra i denna stunden. Kysymme toisiltamme tällä hetkellä. Kan själa fien vara så listig? Voiko sieluvihollinen olla näin kavaa? Att han då kommer ut i Jeesu namnen. Että hän tulee Jeesuksen nimen. Hur kom han till Jeesus? Kuinka hän tuli Jeesuksen? Hur kom han till Jeesu egna lärjungar? Kuinka hän tuli Jeesuksen omien opetuslasten? No, vi kommer ihåg när Jeesus var ute i öknen. Me muistamme, kun Jeesus oli korvessa. Då han blev frestad i 40 dagar och 40 nätter. Jossa hän paastosi, ei kiusattu, paastosi. Ja, no, han blev frestad i 40 dagar och 40 nätter. Häntä kiusattiin 40 när han hade fastat så kom själa fienden till honom. Ja, han hade fastat 40 dagar och yötä ja sitten sieluvihollinen tuli. När han var trött och han var utmattad. Han hade väsynyt ja ylönantaa. Och då kommer han med frestelsen. Silloin hän tulee kiusauksen. Och han citerar till Guds orden. Ja hän viittaa Jumalan sanaa. Men läs unga bröder och systrar. Mutta lukekaa nuoret veljet. Når själa fienden citerar till ordet. Kun sieluvihollinen käyttää Jumalan sanaa. Så citerar inte han helt rätt. Niin hän ei käytä sitä aivan oikein. Men Jesus säger, återstår det skriven. Jeesus sanoi, että jälleen on kirjoitettu. Därför när han vågade sig på Jesus. Kun hän uskalsi kiusata Jeesus. Så kan han komma på oss. Niin kyllä hän voi tulla meidän tykö. Och jag vet om äldre predikantbröder där uppe hos oss. Ja vanhemmat puhujaveljet siellä meidän tykö. Hur de varnade allvarligt då där över. Kuinka he vakavasti varoittivat. Att vi börjar leka också med sådant. Että me alamme leikkiä laskemaan sen kaltaista. Me läran ut i Guds orden. Jumalan sanan opi. Att vi skulle hålla oss fast vid Herrens orden. Että pysyisimme Jumalan sanan. För själa fienden är så listig. Sieluvihollinen on niin kavala. Han bryr sig icke om vilken väg han tar oss. Hän ei perusta mille tielle hän meitä. Bara han får oss bort från
himlavägen. Kun hän vaan saa pois meitä taivaan tieltä. Och det är helt klart för oss alla. Ja se olkoon kaikille meille selvä. En lära som icke är efter Guds orden. Että se oppi, mikä ei ole Jumalan sanan mukaan. Den för icke till himmelen. Se ei vie taivaaseen. Därför är det viktigt vad vi äter i den tid vi lever i. Sen tähten on tärkeä, mitä syömme meitä aikaa. Och ni unga som ska överta kristendomen efter oss äldre. Ja te nuoret, jotka otatte kristillisyyden meidän vanhojen jälkeen. Att ni skulle vara noggrann ut i lärdomen. Että te olisitte tarkat opissa. Den som icke förblir ut i lärdomen. Joka ei pysy opissa. Säger Jesus själv. Jesus itse sanoo. Han har ingen guden. Hänellä ei ole Jumala. Men den som förblir ut i lärdomen. Mutta se, joka pysyy opissa. Han har både fadern och sonen. Hänellä on sekä isä että poika. Vi ska gå vidare ut i texten. Käymme etelle eespäin tekstissä. Vi har icke kamp mot köd och blod, förstedömer, makter, mot världens herrer i den världens mörker, mot ondskapens onder under himmelen. Sillä ei meillä ole sotaa verta ja lihaa vastaan, vaan pääruhtilaita ja valtoja vastaan, maailman herroja vastaan, jotka tämän maailman pimeydessä vallitsevat, pahoja henkiä vastaan taivaan alla. Det här har vi redan talat om. Tästä olemme jo puhuneet. Dessa onde andemakter. Näistä pahoista henkivalloista. Som vi har och kamp emot i den tid vi lever i. Missä meillä on taistelu meidän aikana. Och må Gud ge oss visdom och kraft ifrån himmelen. Ja Jumala antakoon meille viisautta taivaasta. När dessa ondskans andemakter börjar råda. Kun nämä pahat henkivallat alkavat hallitsemaan. Att vi kunde stå dem emot i Guds kraften. Että me voisimme seisoa niitä vastaan Jumalan voimalla. Nu säger han här, när vi ska gå i kampen. Nyt hän sanoo, että kun me menemme taisteluun. Ta därför Guds fulla rustning. Sen tähten ottakaa kaikki Jumalan sota-aseet. Så jag kan göra motstånd på den onda dagen. Että te voitte pahana päivänä seisoa och vastaan. Stå efter att ha fullfört allt. Ja kaikissa asioissa pysyväiset olivat. Nu säger han ta Guds fulla rustning på en. Nyt hän sanoo, että ottaa koko Jumalan sotaa. Nu hjälper det att vi tar en delvis rustning på oss. Nyt se ei auta, että otamme osan näitä varusteita. Vad betyder det när han talar om en fullständig rustning? Mitä merkitsee, kun hän puhuu kaikesta Jumalan sota-aseesta. Och han talar här nu bit för bit över denna rustning. Nyt hän jakaa näitä osaksi näitä. Och vi säger det med enkla orden. Jos sanomme yksinkertaisilla sanoilla. Att vi blir delaktiga av det som Gud har gjort. Että me tulemme osalliseksi siitä, mitä Jumala on tehnyt. Och en människa får nåd att göra sann syndabättring. Ja ihminen saa tehdä totta. Om icke vi får den nåden utav Guden. Jos emme me saa sitä armoa Jumala. När vi ska ikläda oss denna rustning. Kun meitän tulee pukea tämä sota. Och vi blir delaktiga av den försoning. Ja tulemme osalliseksi tästä sovinnosta. Så går det icke att gå i kampen emot själafienden. Niin se ei käy mennä taisteluun sieluvihollista. Att vi kommer så långt att vi går till kyrkan. Käy niin pitkälle, että tulemme kirkkoon. Vi kan hälsa Guds frid och vi är med andra Guds barnen. Me voimme tervehtellä Jumalan terve ja olla muiden kristittyjen kanssa. Så som de fåvitska jungfruna gjorde. Niin kuin nämä tyhmät neitset teki. De vandrade tillsammans med de kloka. Ne vaelsivat yhdessä. Men vad var skillnad på dessa fem? Nej, mutta mikä oli erotus näissä viitä? Fem av dem hade oljan.
Men viitellä heistä oli öljy. Fem av dem hade ingenting. Mutta viitellä ei ollut mitään. Och vad är det bilder på? Mistä tämä on kuva? De hade tron och de hade den helige anden. Niillä oli usko ja pyhä henki. De hade den helige andes oljan. Niillä oli pyhän hengen öljy. Och nu när de hade olja ut i denna lampan. Ja nyt kun heillä oli öljyä tässä lampussa. Och nu när de gjorde vandring emot bröllopssalen. Ja kun he matkustivat hääsalia kohti. Och nu när det blev mörkt på denna vandring. Ja nyt kun tuli pimeys tällä vaiheessa. Så kunde de tända denna lampan. Niin ne voivat sytyttää tämän lampan. Denna trons lampan. Tämä uskon lampan. Och då kunde den lysa för dem till att göra vandring. Niin tämä loisti, että he voivat vaeltaa. Därför, kära vänner, som är samlat här idag. Sen tähden, rakkaat ystävät, jotka olette koolla tänään. Må Gud vara så, att vi skulle vara så nådig med oss själva. Että Jumala, että me olisimme niin armolliset itsemme kanssa. Att vi skulle be han, att vi skulle få vara delaktiga av denne. Että me rukoilisimme, että saamme olla osalliset siitä. Att vi får äga denna tronsolja i våra lampor. Että me saisimme omistaa uskon öljyn lampor. Och att vi får vara på väg emot lammets bröllop. Ja saamme olla matkalla karitsan. Och nu börjar han ta av denna rustning. Ja nyt hän puhuu tästä varo. Och jag har tänkt när jag har läst den. Jag olen ajatellut, kun olen lukenut. Det är som att läsa när en människa blir i, när får flyttat från mörker till ljuset. Se on kuin ihminen saa siirtyä pimeytestä valkeuteen. Som när den förlorade sonen kom hem. Niin kuin tämä tuhlaaja poika tuli kotia. När en Jesu Kristi stridsmannen. Kun Jeesuksen Kristuksen sotamies. När han blir iförd denna rustning. Niin hänelle puetaan tämä varuste. För att han ska kunna gå ut i kampen. Että hän voi käytä taisteluun. För att kunna ha möjlighet att vinna den. Ja mun mahdollisuus voittaa. Nu säger han, ta sanningens bälte på er. 14. Niin seisokaat vyötetyt kopeista tottuutella. Att vi skulle vara ombunden med våra länder. Että meidän kupeet olisit vyötetyt. Och nu när vi ser dessa soldater. Ja kun nyt näemme näitä sotilaita. Före dem gick ut i striden. Ennen kuin ne menivät taisteluun. Så spände de ett bälte om sina länder. Niin hette panivat vyön ympärille. Och varför gjorde de det? Ja miksi he tekivät sen? Det var för att de egna trasor icke skulle hindra dem. Että omat vaatteet ei estä siihen. De hängde dem upp och spände denna runt livet. He virittivät ylös ne ja sitoivat. Och vad säger han att det är? Ja mitä hän sanoo? Ha sanningen spälte. Tottuuden. Och vad är det som är sanningen? Ja mikä on totuus? Vad är det vi är omgjordade då med dem? Millä me olemme vyötetyt? Då är vi omgjordade med den sanning. Me olemme vyötetyt sillä totuutella. Som vi idag här får vara samlat om. Jonka ympäri me täällä saamme olla kokoontunut. Jesus säger själven. Jesus sanoo itse. Jag är vägen. Minä olen tie. Jag är sanningen. Minä olen totuus. Och jag är livet. Ja minä olen elämä. Därför finns det ingen annan sanning. Sen tähten ei löyty muuta totuus. En han alena vår herre och vår mästare. Ainoastaan meidän herramme ja mestari. Och att vi skulle vara delaktiga av denna sanning. Voi että olisimme osalliset tästä totuus. Och att vi har funnit han som är vägen och han som är livet. Ja että olemme löytäneet hänet, joka on elämä ja totuus. Att vi därigenom kunde finna till himmelen. Että me sen kautta löytäisimme taivaaseen. Som vi ser här, och rättfärdighetens pansar. Ja vanhurskautens
rintarautalla puettu. Och detta pansare som hade, de hade på sig. Ja tämä rintarauta mikä heillä oli. Den beskyttade hela kroppen. Niin se suojeli koko vartalon. Och vad är det som han här nu talar om? Mistä hän tässä nyt puhuu? Denna rättfärdighetens pansar. Tämä vanhurskauten rintarauta. Vilken rättfärdighet? Mikä vanhurskaus? Vilken rättfärdighet kan vi bli iklätt idag? Millä vanhurskautella me voimme tulla puetuksi tänään? Det är ingen annan. Ei mikään muu. En Kristi rättfärdighet. Kuin Kristuksen vanhurskaus. Och denna rättfärdighetens pansarem. Ja tämä vanhurskauten rintarauta. Det är den han själv har vunnit för oss. Hän on itse sen voittanut meille. Det var den som han vant här nere för oss. Sen hän voitti täällä alhaalla meille. När han gick i lidande och i döden. Kun hän kävi kärsimykseen ja kuolemaan. Och han vävde denna dräkten. Ja hän kutoi tämän puvun. Där på Golgata mellesta korsen. Golgatan keskimmäisellä ristillä. Hör kära vän som hör er Guds orden. Kuule rakas ystävä joka kuulee. Är du delaktig av Guds rättfärdighet? Oletko osallinen Jumalan vanhurskauteen? Eller skyler du dig ännu bak din egen rättfärdighet? Vai piiloututko oman vanhurskautesi taakaan? Denna egen rättfärdighetens mantel och klädnaden. Tämä oma vanhurskauten viitta. Den håller icke i kampen. Se ei kestä sotassa. Kommer vi ihåg med Adam och med Eva? Muistammeko Aatamia ja Eevaa? No de hade lagat fikuna löv omkring sig. Kun he olivat valmistaneet fikuna lehtiä ympärille. Vad sa Herren Gud när han kom där ut i lustgården? Mitä Herra Jumala sanoi kun hän tuli paratiisiin? När han ropar Adam, Adam var är du? Ja huutelee Aatam, Aatam, kussas ole. De hade gömt sig för syndens skull. De olivat lymyivät synnin tähden. Och nu ropar han dem framme. Ja nyt hän huutaa heitä esiin. Och nu när Adam och Eva kommer framför honom. Ja nyt kun Adam ja Eva tulevat hänen. Så hade de tagit fikuna löv och skylt sin synd. Nakenhet med. Ja he olivat peittäneet fikuna lehtillä heitän alastomuuden. Men vad gör han vår mästare där i lustgården? Mitä hän meidän herramme tekee siellä yrttitarhassa? Han tar dessa kläder av dem. Hän ottaa nämä vaatteet heiltä. Och han själv vill göra sig kläder till dem. Ja hän itse tahtoo tehdä heille vaatteet. Kommer ni ihåg ni barn som åe här? Muistatteko te lapset, te jotka täällä olet? Vad var det för kläder de måste byta med dem? Mikä vaatteet he saivat vaihtaa? Han gjorde själv kläder av skinn till dem. Hän teki vaatteet heille nahasta. Han måste slakta ett lamm. Hän täytyy teurastaa karitsan. Och han där slaktar utgjuter han bloden. Ja siellä he vuotattaa verta. Som ett bilde på Golgata offerlammen. Joka on kuva Golgatan uhri. Och han tar skinne av dessa djur, detta djur. Han ottaa nahan tältä. Och han syr kläder åt dem. Ja umpelee vaatteet heille. Som ett bilde på en. Kuvanallisesti. Den rättfärdighetsklädnaden. Vanhurskauten vaate. Som är rättfärdighetens pansarem. Joka on vanhurskauten rintarauta. Som åduger inför himmelens guden. Joka kelpaa taivaan Jumalan eteen. O kära själ som hör er Guds orden. Moi rakas sielu joka kuulet Jumalan. Må vi byta bort allt vårt eget. Vaihtakamme pois kaikki omaa. Och iföra oss denna Kristi rättfärdighet. Ja pukekamme Kristuksen.
sen vanhurskas. Och han säger åt tron skölden. Ja, han sanoo uskon kilpi. Och vad är detta sköldet som stridsmännen har dem? Ja, tämä kilpi, joka sotilailla oli. Och romerska soldaterna hade sköldet framför sig. Ja, romalaisilla sotilailla oli tämä kilpi heitä. Och nu när fienden sköt sina pilar. Ja, nyt kun vihollinen ampui hänen nuolensa. Så kunde de lyfta upp sköldet. Niin he nostivat kilven. Och han sköt i denna skölden. Ja, he koski siihen kilpeen. Och de kunde bli räddade bak den. Ja, he pelastuivat sen takaa. Och vad var det ett bilde på? Mistä tämä oli kuva? Det var ett bilde på, som man säger, tron skölden. Niin kuin hän sanoi, että se oli uskon kilpe. Och vad är det, vem, vad är det för en troen? Mikä usko se on? Det är Guds, Guds sons troen. Se on Jumalan pojan usko. Och när vi är delaktiga av hans troen. Ja, kun olemme osalliset hänen uskon. När själ och fiender börjar skjuta sina pilar. Ja, sieluvihollinen ampuu hänen nuolensa. Så går han framför oss. Niin hän käy meidän etelä. Och han vill rädda och frälsa oss. Ja, hän tahtoo pelastaa meitä. Alena. Genom tron. Ainoastaan uskon kautta. Vår tro är den seger. Meidän uskomme on se voitto. Vår vi skall övervinna världen. Millä me maailman voitamme. Därför, kära vän, om du är här. Sen tähten, rakas ystävä, jos olet. Må Gud skänka dig en levande troen. Jumala antakoon sinulle elävän uskon. Som John kallar för Guds sons troen. Mitä myös kutsutaan Jumalan pojan uskon. Och när vi i denna tro och i denna kraften. Ja, kun me tässä uskossa ja tässä voimassa. När vi får gå ut i denna kampen. Ja, saamme käytä tähän taisteluun. Med hoppet och tron i våra hjärtan. Usko ja toivo meidän sydämen. Som vi får äga här på vandringen. Jota saamme omistaa täällä matkalla. Och ta saligens hjälm och ondens värld som är Guds ord. Ja, ottakaa päähän autuuten rautalakki ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Nu säger han endast saligörelsens hjälm. Autuuten rautalakki. I en annan översättelse står det. Toisessa käännöksessä sanotaan. Also hoppets hjälm. Toivon kylpi. Och har vi... Vilket hopp har vi? Mikä toivo meillä on? Har icke vi det hoppet? Eikö meillä ole se toivo? När min vandring tar slut. Että kun minun vaellus loppuu. Och när jag ska sluta mina ögon för sista gången. Ja ummistan silmät viimeisen kerran. Att jag får öppna dem hemma i himmelen. Että saan avata ne kotona tai. Och jag tror vi äger detta hoppen. Ja minä uskon, että te omistatte tämän toivon. Och nu när vi får vara iklätt allt det här genom tronen. Ja nyt kun olemme varustettuna kaikella tällä genom syndernas förlåtelse. Syntein anteeksi antamuksen. När en synder kommer in i Guds församling. Kun syntinen tulee Jumalan seuraan. Och vill bli iklätt allt det här. Ja tulee puetuksi kaikella. Så får han det genom tron. Niin hän saa sen uskon kautta. På den försoning. Sen sovinnon kautta. Som är gjort i för oss. Joka on tehty meidän eteen. Och när vi tar den emot. Ja kun otamme vastaan. Och vi får höra det predikas för oss. Ja me kuulemme sen saarnattavan meidän. Att synden är förlåten. Että synnit on anteeksi. I Jesu namn och Jesu bloden. Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen. Och håll fast ut i det, kära bröder och systrar. Rakkaat veljet ja sisaret, pitäkää kiinni. Men så sa han helt till sist. Niin hän viimeiseksi sanoi. Vi hade ett försvarsvapen. Meillä oli yksi hyökkäys. Som man kallade för och andens värden.
sista vers 17. Hängen mekka. Som är Guds ord. Joka on Jumalan sana. När själafienden anfaller oss. Kun sielun vihollinen hyökkää. Så har vi ingenting annat att försvara oss med. Niin meillä ei ole mitään muuta, millä me voimme. En alena Guds ord. Ainoastaan Jumalan sana. Och nu må Gud i sin nåd och barmhärtighet. Nyt Jumala armossaan ja laupeutta. Att vi skulle vara så insatt ut i Herrens ord. Että me olisimme niin perustetut Jumalan sanaan. Att när själ och fienden anfaller oss. Että kun sieluvihollinen hyökkää meitä. Må det vara på vilket sätt det vara ville. Olkoon millä tavalla tahansa. Att vi kunde vända detta svärdet emot honom. Että voisimme kääntää miekan häntä. Och att vi skulle visa honom tillbaka. Ja osoittaisimme hänet pois. Och vi har denna vår gemensamma fiende. Ja meillä on se meidän yhteinen vihollinen. Han som heter själafien djävulen. Hän joka on sielun vihollinen perse. Han vill trötta ut den enskilda av oss. Ja hän tahtoo väsyttää jokaisen. Han vill här i Guds nåderike nere på jorden. Hän tahtoo täällä Jumalan armovaltakunnassa. Han kommer i Guds församling. Hän tulee Jumalan seurakunnan. Han kommer ut i hemmen. Hän tulee kotiin. Men kära vänner i denna kampen som vi är ute i. Mutta rakkaat ystävät tässä taistelussa missä olemme. Må Gud öppna våra ögon. Jumala aukaasko meitä. Att vi skulle se att vi har en gemensam fiende. Että näkisimme että meillä on yhteinen vihollinen. Att icke vi börjar stridas emot varandra. Että me ala sotimaan toisiamme vastaan. Att icke Jesu Kristi stridsmän. Että Jeesuksen Kristuksen sota. Att de börjar vända svärdet emot varandra. Että he kääntäisivät miekat toisiaan. För om själ och fiende blir så listig i den tid vi lever i. Että jos sieluvihollinen on niin kavalla meidän aikana. Att vi börjar vända svärdet emot varandra. Että me alamme kääntämään miekat toisiamme vastaan. Så vet han det, denna listiga fienden. Niin tämä viekas vihollinen tietää. Att en liten tid så dödar de varandra. Pienen hetken perästä he tappavat. Men må Gud öppna våra ögon. Mutta Jumala aukaskoon meidän silmän. Att vi tillsammans. Että me yhdessä. Som bröder. Veljinä. Systrar. Ja sisarina. I denna kampen. Tässä taistelussa. Skulle gemensamt gå emot honom. Käyvisimme yhdessä häntä kohtaan. Och vi ser för Guds folk i den tid vi lever i. Näemme Jumalan kansan meitä. Så blir det svårare och svårare tider. Ne tulee vaikeampia ja vaikeampia. Det är viktigt att Guds folk kommer närmare varandra. Tärkeää, että Jumalan kansa tulee lähemmäksi. Att vi kan ropa till varandra. Voimme huutaa toisiaan. Kom och hjälp oss stridi mot honom. Tulee ja auta taistella häntä vastaan. Att vi kunde vinna seger. Että voisimme voittaa. Och att vi en gång kommer till himmelen. Ja että kerran pääsisimme. Må Gud bevara hela Herren Sion. Jumala varjelkoon koko Herran Sion. Tro i denna nådens stunden. Usko tällä armon hetkellä. Synderna vara förlåtna. Synnit anteeksi. Ut i Herrens Jesu dyra namn och bloden. Herran Jeesuksen kallissa nimessä. Till fullkommen frid och friheten. Täyteliseen rauhan ja vapauden. Och vi önskar er en lycklig resa vidare mot himmelen. Ja toivotamme onnellista matkaa taivaaseen. I Jesu namn, amen. Jeesuksen nimen, amen. Thank you.
I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Isän, Pojan ja Pyhäningen nimen. Så ska vi ännu en liten tid tillsammans fortsätta omkring Guds ord. Jatkamme vielä väisen hetken Jumalan sanan. Men innan vi fortsätter denna gudstjänst. Mutta ennen kuin jatkamme tämän Jumalan palveluksen. Så vill också jag hälsa på hela Herren Sion. Tahto minäkin tervehtiä koko Herran Sionia. Nåd vare med eder. Armo olkoon teille. Frid från Gud vår Fader. Rauha Jumalalta meidän isältämme. Och den Herren Jesus Kristus. Ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Och jag vill också frambära hälsningar från min hemort. Tahton tuota terveisiä kotiseutulta. Att de bad Guds barn där och frambringa hälsningar åt er. Jumalan lapset tahtoivat tuota terveisiä teille. Men när vi går också till gudstjänsten. Mutta kun nyt käymme Jumalan palvelukseen. Att vi har ett bedjande hjärta. Että meillä olisi rukoilevainen sydän. Till vår himmelske fader. Taivaan isän puoleen. Att han ännu skulle dela ut av detta himmelska brödet. Että hän vielä jakaisi tätä taivaallista leipää. För vad hjälper det om vi stammar dessa ord här? Mitä se vaikuttaa, että me täällä yritämme puhua? Om inte han får vara med ut i sin kraft. Jos hän ei saisi olla mukana voimansa kautta. För Guds rike består inte ut i ord. Sillä Jumalan valtakunta ei ole sanoissa kiinnitetty. Men det består ut i hans kraft. Mutta hänen voimassaan. Därför får vår gemensamma bön vara. Sen tähten olkoon meidän yhteinen rukous. Att han får tala till oss. Att han saisi meitä puhutella. För ut i oss själva och vår egen makt. Sillä omalta voimalta ja voimalta puolestamme. Vad har vi att visa fram? Mitä on meillä tuota esille? Ingenting. Ei mitään. Men Gud Fader. Mutta Jumala isämme. Ut i sitt råd. Hänen voimassaan. Och han har omsorg om oss. Sillä hän tahtoo hoitaa meitä. Han vill predika till oss. Hän tahtoo meille saarnata. Därför får vi komma ihåg i bönen. Sen vuoksi saamme muistaa rukouksessa. Att vi först av allt. Että me ennen kaikkea. Skulle få en hunger efter Herrens ord. Olisi nälkä Jumalan sanan perään. Att vi skulle liksom bedja till vår himmelske fader. Että rukoilemme taivaan isän puoleen. Och han har ju sagt om sitt barn. Sillä hän on sanonut lapsestaan. Att om han ber om bröd. Jos hän pyytää leipää. Så vill han inte ge sten. Ei hän tahto hänelle antaa kiveä. Men han vill föda oss här i tiden. Mutta hän tahto ruokkia meitä täällä ajassa. Och leda oss här ut i striden. Johtattaa meitä täällä sodassa. Och nu får vi vara här tillsammans. Mutta nyt kun olemme täällä yhdessä. Nu är det en glädjesfest. Nyt on ilojuhla. När Guds blodbestänkta skara får komma tillsammans. Kuin Jumalan verisellä priiskoitettu lauma saa olla koolla. I gemensam bön till den himmelske fader. Yhdeisessä rukouksessa taivaan isän puolella. Att han skulle välsigna dessa stunder. Että hän siunaisi nämä hetket. Och att han skulle dela ut av detta bröd. Jakaisi tätä leipää. Som är livets ord. Joka on elämän sana. Men vem behöver denna voss? Mutta kuka meistä tarvitsee tämän? Nu har vi som Guds barn. Nyt me Jumalan lapsina. Vi har fått lyssna denna eftermiddag. Olemme saaneet kuunnella täällä. Att vi får tro oss om Guds barn. Saamme uskoa itsemme Jumalan lapsiksi. På blodets räkning. Veren kautta. Och vi får vara hans barn. Saamme olla hänen lapsina. Vi får vara fria. Saamme olla vapaita. Han har tagit bort vår syndaskuld. Hän on ottanut pois syntivelan. Och vi får vara hans barn. Ja saamme olla hänen lapsinaan. Och nu får den bönen vara för oss. Nyt saa meillä olla se rukous. Att han ska leda oss framåt. Että hän johtattaisi meitä eteenpäin. Och vi får
våga oss tillsammans, Herre. Ja saamme yhdessä vielä tohtiakin. Och läsa ifrån Herrens ord. Lukea Jumalan sanasta. Och min tanke var det. Ajatukseni oli se. Att vi gemensamt skulle gå till Matteus evangeliet. Yhdessä kävisimme katsomaan Matteuksen evankeliumia. Och där den sista förklaringsdelen. Se viimeinen osa. Och vi ska läsa tillsammans den ut i Jesu namn och bönens ande. Luemme sen yhdessä rukouksen hengessä Jeesuksen nimen. Därför är himmelrikets rike och likna med ett människa som var konge och som ville hålla regnskap med sina tjänare. Men då han begynte hålla regnskap blev han fört fram för han som var han 10 000 talenter skyldig. Men då han icke hade något att betala med bödde han hans herre att han och hans hustru och barn och allt det han hade skulle säljas och att där skulle betalas. Då kastade tjänaren sig ned för sitt ansikte för han och sa: Herre, var långmodig med mig och jag vill betala dig det alltsammen. Då ynkades denne tjänars herre innerlig över han och gav han lös och eftergav han gälden. Men den samme tjänare gick ut och fant en av sina medtjänare som skyldte han 100 penningar. Och han grep han fatt i han och ville kväla han och sa: betal det du skyller. Ta fallt hans medtjänare ned för hans fötter, bad han och sa: var långmodig med mig och jag vill betala dig det alltsammen. Men han ville icke och gick bort och kastade han i fängsel intill han betalte det han var skyldig. Men då hans medtjänare såg det som var hänt blev de meget bedrövet och kom och fortalte till sin herre allt det som var skedd. Då kallte hans herre han fram och sa till han: du onde tjänare, all din gäll återgav jag dig fördi du bad mig. Burde icke du också förbarma dig över din medtjänare, lika som jag har förbarmat mig över dig? Och hans herre blev vred och sa: övergav han till dem som piner, intill han betalte allt det han var skyldig. Så skall också min himmelske fader göra mot eder, om icke en var av eder av hjärtat tillger sin bror. Amen. 23. Matteuksen evankeliumin 18. luku. Sen tähten on taivaan valtakunta kuninkaisten verrattu, joka tahtoi lukua laskea palvelijansa kanssa. Ja kuin hän rupesi laskemaan, tuli yksi hänen eteensä, joka oli hänelle velkaa 10 000 leiviskää. Mutta ettei hänellä ollut varaa maksaa, käski hänen herransa hänen myytä, ja hänen emäntänsä ja lapsensa ja kaikki, mitä hänellä oli, ja maksettaa. Niin palvelija lankesi maahan ja rukoili häntä sanoen: Herra, ole kärsivällinen minun kansani, ja minä maksan kaikki sinulle. Niin armahti Herra palvelijaa, päästi hänet ja antoi hänelle velan anteeksi. Niin palvelija meni ulos ja löysi yhteen kansapalvelijoistansa, joka hänelle oli velkaa 100 penninkiä. Ja hän tarttui häneen ja kiristi häntä kurkusta sanoen: maksa minulle velkas. Niin hänen kansapalvelijansa lankesi maahan hänen jalkainsa juureen ja rukoili häntä sanoen: ole kärsivällinen minun kansani ja minä maksan kaikki sinulle. Mutta ei hän tahtonut, vaan meni ja heitti hänet torniin, siihen asti kuin hän velan maksaisi. Mutta kuin muut hänen kansapalvelijansa näkivät, mitä tehtiin, murehtivat he sangen kovin, tulivat ja ilmoittivat herrallensa kaiken, mitä tehty oli. Silloin kutsui Herra hänen eteensä ja sanoi hänelle: sinä paha palvelija, minä annoin sinulle anteeksi kaiken velan, ettes minun rukoilit.
Eikö myös sinun pitäisi armahtamaan kansapalvelijas, niin kuin minäkin armahtin sinua? Ja hänen herransa vihastui ja antoi hänen pyöveleille siihen asti, kuin hän maksasi kaikki, mitä hän oli hänelle velkaa. Niin myös minun taivallinen isäni tekee teille, jollette kukin veljellensä teidän sydämistänne anna anteeksi heidän rikoiksiansa. Aamen. Detta var ditt ord, helga fader. Tämä oli sinun sanasi, pyhä isä. Helga oss styrt i sanningen. Pyhitä meitä tottuutessa. Ditt ord är evig sanning. Sillä sinun sanasi on iankaikkinen totuus. Här läste vi tillsammans ifrån Herrens ord. Täällä luimme yhdessä Herran sanasta. Och vi läste härifrån Matteus evangeliet. Luimme täältä Matteuksen evankeliumista. När Jesus själv undervisar sina lärjungar. Jossa Jesus opettaa omia opetuslapsiaan. Och de som var där tillsammans med honom. Ja niitä, jotka olivat hänen kansansa. Och nu denna aftonstund när vi är här tillsammans. Ja tällä iltahetkellä, kuin olemme täällä yhdessä. Och så är frågan den. Till oss. Kysymys on meille se. Vad är det vi har kommit tillsammans omkring? Minkä ympärille me olemme kokoontuneet? Vi vet vår himmelska faders vilja. Tietämme taivaallisen isän tahton. Han vill så gärna för oss. Hän tahtoo niin meille. Att vi ska ha ett lyssnande och hörande öra. Että olisi kuulevainen korva. Att vi skulle höra vad anden predikar i församlingen. Att kuulisimme mitä henki seurakunnalle puhuu. Att det inte blir så som profeten profeterar om. Att det kävisi niin kuin profetoi. Och det här är en allvarlig förmaning till mig och till dig. Tämä on vakava kehoitus sinulle ja minulle. Och när det kommer i mina tankar. Ja kuin tämä tulee minun ajatuksiin. Så känner jag att jag ryser. Niin tunnen, että tulee väry. Niin. För vad sa profeten? Mitä profeta sanoi? De ska lyssna till ordet. Kuunnelkaat sanaa. Men de ska inte förstå. Mutta ei he sitä ymmärrä. De ska se med sina ögon. He näkevät silmillään. Men de ska inte fatta ändå. Mutta ei he sitä ymmärrä. Att inte vi är i den tiden. Ette emme olisi siinä ajassa. Att man kan predika från Herrens ord. Ette saarnataan Jumalan sanasta. Och vi går och lyssnar på bönen. Ja menemme kuuntelemaan seurueen. Vi sjunger våra salmer. Laulamme virsiä. Men ingenting annat synas på oss. Mutta ei mikään meistä näy. Att vi är Herrens eget folk. Ette me olisimme Herran kanssa. Men Gud skydda oss från det. Mutta Jumala meitä varjelkoon. Att vi får hörsamma öron. Ette saisimme kuulevaiset korvat. Och att vi ger akt på Herrens ord. Ja te otamme vaarin Jumalan sanasta. Men därtill kan Gud alenast hjälpa. Siihen voi ainoastaan Jumala meitä auttaa. Men dessa saker som vi här predikar om. Mutta näistä asioista, mitä me saarnaamme. Det är ingen lek när Herren predikar. Ei se ole leikin asia, kuin Herra meille saarnaa. Och när han predikar genom sitt ord. Ja kuin hän tuo saarnan sanansa kautta. Så är det den mildaste måten som han predikar åt oss på. Niin se on vähäisessä muotossa hän sen saarnaa. Men när han börjar röra med sitt finger. Mutta kuin hän koskettaa sormella. Det kommer vi ihåg också från Herrens ord. Muistamme sen sanasta. När Jesus gick här på jorden. Kuin Jesus kulki maan päällä. Och dessa stumma djävlar som satt på de otrognas tunga. Ja ne mykät perkelet, jotka olivat
kielillä. Så drev han dem ut med sitt finger. Niin hän ne ajoi ulos sormellaan. Och så gör han ännu idag. Ja näin hän toimii myös tänään. Och här på den här afton vi är tillsammans. Tässä ehtoossaan kuin olemme koolla. Så vill han påminna mig och dig. Hän tahtoo sinua ja minua muistuttaa. Genom sitt eget ord. Hänen oman sanansa kautta. Vad han har gjort för oss. Mitä hän on tehnyt meidän puolesta. Han vill liksom lyfta fram. Hän tahtoo tuota esiin. Att för dig som hade en 10 000-tals skuld. Sinulla joka on 10 000 leiviskän velka. Och därför när det är så här. Ja kuin sen vuoksi kuin näin on. Så var det så viktigt för de äldre som har gått denna trons väg för oss. Niin vanhemmille oli tärkeää se, jotka ovat olleet meidän elämme. De gamla fåren. Ne vanhemmat lampaa. Så predikade de så ofta till oss yngre. Niin ne saarnasivat useasti meille nuorille. Och de lyfte så upp så ofta i församlingen. Nostivat esille sen seurakunnassa. Att vi ska få, att vi måste bevara en levande syndakännedom ibland oss. Ette säilyttäkää elävä synnin tunto. Men om vi tänker med förnuftet på det. Mutta jos ymmärryksellä sitä lähemme katsomaan. Så är det ganska sorgligt. Niin se on murehtuttavaa. Men vad säger Herrens ord? Mutta mitä Jumalan sana sanoo? Att han vill kläda av oss allt vårt eget. Hän tahtoo riisua meistä kaiken oman. Men han vill inte lämna oss där. Mutta ei hän tahto meitä jättää siihen. Fast otron och själva fienden vill predika i våra hjärtan. Vaikka epäusko ja sielun vihollinen. Ne tahtoo meille puhua sydämme. Och att vi här i denna världen. Että me tässä maailmassa. Måste bära dårens namn. Täytymme kantaa hullun nimeä. Men vad vill vår himmelske fader göra? Mutta mitä tahtoo taivallinen isä tehdä meille? Han vill också ikläda oss med sin rättfärdighet. Hän tahtoo pukea meitä hänen vanhurskautellaan. Varför vill han göra det med sin rättfärdighet? Minkä vuoksi hänen vanhurskautellaan? För det finns ingen annan. Sillä ei löyty muuta. Om vi lägger vår tyngd på att vi har gjort bättring. Jos panemme siihen painoksen, että me olemme tehneet parannuksen. Så är det bra i sig. Kyllähän se itsestään on hyvä. Men bättringen i sig själv. Mutta parannus itsessään. Det som vi har gjort. Se minkä me olemme tehneet. Det hjälper inte att hjälper inte oss att vi kommer till himlen för den skull. Ei se auta, että me tulemme taivaaseen sen vuoksi. Men vad gör denna bättringen med oss? Mutta mitä tekee tämä parannus meidän puoleemme? Den gör det att vi får gå konkurs ut i oss själva. Se on, että me käymme konkurssin itsessämme. Som denna tjänaren. Niin kuin tämä palvelija. I vår upplästa text. Luetussa tekstissä. Men som vi läser. Niin kuin luemme. I början av vår text. Alussa tekstissämme. Så vill den himmelska fadern. Niin se meidän taivaallinen isä. Han vill hålla räkenskap med sina tjänare. Hän tahtoo tehdä lukua palvelijoiden kanssa. Han vill hålla räkenskap med mig och med dig. Hän tahtoo pitää lukua sinun ja minun kanssa. Och hur gör han det? Mitenkä hän tämän tekee? Jo, det gör han med sin heliga ande och sitt ord. Sen hän tekee sanallaan ja pyhän hengen kautta. När hans ord blir förklarad i våra hjärtan. Kuin hänen sanansa kirkastuu sydämmeen. Att vi därigenom får se vilket verk vi är. Sen kautta huomaamme, mitä me olemme hänen edessä. Och vad påtagligt har vi att predika om. Ja mitä meillä sitten on saarnattava. Om du tänker på Guds heliga lag. Jos ajattelet Jumalan pyhää lakia. Så vet vi och känner utav den. Niin tiedämme ja tunnemme siitä. Att om någon orkar hålla 9 bud. Jos joku jaksaa pitää 9
käskyä, så är ju det ganska bra. Niin se on aika hyvin. Men vad sa Gud till våra första föräldrar? Mutta mitä Jumala sanoi ensimmäisille vanhemmille? Den dagen som ni äter av den förbjudna frukten, sinä päivänä kun syötte siitä kielletystä hedelmästä, så skall ni dö den dö. Niin te tulette kuolemaan. Och då kom synden in i världen. Silloin synti tuli maailmaan. Då kom fördärvet i vårt kött. Silloin turmelus tuli lihamme. Vi lät oss bedraga. Me tulimme petetyksi. Och efter det. Sen jälkeen. Så har vi ingen ära kvar. Niin ei meillä ole enää kunnia. Men vad är vi inför Guds stränga och heliga lag? Mutta mitä me olemme Jumalan vakavan lain edessä. Jo, vi är dödens egna barn. Me olemme kuoleman ansaita. Och vi har ingen möjlighet att komma ifrån det. Eikä meillä ole mahdollisuus siitä päästä. Men Gud, han som hade skapat oss. Mutta Jumala, joka on meitä luonut. Han kunde inte se sitt barn. Ei hän voinut nähdä lastansa. Gå evig förlorad. Käytä iankaikkisesti katotuksen. Du som sitter där och känner dig så eländigt idag. Sinä, joka tunnet itsesi huonoksi. Tänk att du är kronan på hans skapelse. Ajattele, olet kruunu hänen luomisessa. Och det ville inte han skulle gå förlorad. Hän ei tahtonut, ette kävisit hukkaan. Så han skickade sin egen älskade son. Han lähetti oman rakkaan poikansa. Och han gjorde det som vi borde göra. Han teki sen, minkä me olisimme pitäneet tehdä. Han tog syndens lön. Han otti synnin palkan. Som är döden. Joka on kuolema. Men döden kunde inte hålla honom. Mutta ei kuoleman voinut häntä pitää. Men han steg upp på den tredje dagen. Mutta hän nousi kolmantena päivänä. Till våran rättfärdighet. Meidän vanhurskauteemme. Och tänk då vilken möjlighet. Ajattele, mikä mahdollisuus. När han på uppståndelsens morgon. Kun hän ylös nousemuksen aamuna. Säger till kvinnorna där vid graven. Sanoo niille vaimoille siellä haudalla. Att gå och berätta till mina bröder. Käykää ja muistelkaa veljille. Att jag går i förväg för er. Käyn teidän edessään. Tänk, då var inte bara vänner. En ole silloin ainoastaan ystävä. Men då var vi bröder och systrar. Silloin olimme veljet ja sisaret. Till den uppståndne Jesus. Hänelle ylös nousseelle Jeesukselle. Han hade betalat hela vår syndaskuld. Hän oli maksanut koko syntivelan. Men vad säger denne tjänaren? Mutta mitä palvelija sanoo? I våran upplästa texten. Luetussa tekstissä. Var langmodig med mig. Ole pitkämielinen minun puoleeni. Nu hade Herren ju haft räkenskap med honom. Herralla oli nyt ollut luku hänelle. Och denna tjänaren hade hittat sin skuld. Palvelija oli huomannut velkansa. Men vad säger denna tjänaren? Mutta mitä vastaa tämä palvelija? Att ha tålamod med mig. Ole minulle pitkämielinen. Så ska jag betala tillbaks. Minä kaiken maksan takaisin. Fast det fanns ingen möjlighet. Mutta ei ollut mahdollisuutta. Men han ville försöka. Mutta hän tahtoi sitä yrittää. Vi ser att han hade inte gått helt i konkurs. Huomaamme, että ei hän ollut käynyt kokonaan konkurssiin. Men denna herre. Mutta tämä herra. Han säger åt hela världen. Hän sanoo koko maailmalle. Att alla de som tror på mig. Että kaikki, jotka minun päälleni uskovat. De ska få arva det eviga livet. Saavat periä iankaikkisen elämän. Det kan vi läsa i lilla bibeln i Johannes 3:16. Sen voimme lukea pienoisraamatusta Johannes 3:16. Men här ser vi vad det verkade i hans hjärta. Huomaamme, mitä se vaikutti hänen sydämeen. Nu blev han glad för det. Nyt hän iloitsi siltä puolelta. Men när han kom ut från sin herre. Mutta kuin hän sieltä
Herran tyköä pääsi. Så möter han en broder på gatan. Niin han siellä kohtaa veljen. Och kanske de hälsade Guds fred på varann också. Ehkä he siellä tervehtivät Jumalan rauhaa toisilleen. Men vad händer där? Mutta mitä siellä tapahtuu? Han går i strupen på sin broder. Hän ottaa, kiristää hänet kurkusta kiinni. Varför gör han det? Minkä vuoksi hän niin teki? Jo, för han hade skuld åt honom. Sillä hänellä oli velkaa hän sille toiselle. Och han sa att du får göra upp din skuld. Saat nyt maksaa minulle velkas. Jag tänker den praktiska kristendomen. Ajattelen praktiska tron. Niin meidän uskomme. Och när vi lever här på jorden. Ja kun elämme täällä maailmassa. Tillsammans med varann. Yhdessä toinen toisiamme kanssa. Så är ingen av oss fullkomlig. Emme yksikään ole täydellinen. Alla har vi någonting. Kaikilla meillä on jotain. Vi har olika personligheter. Meillä on eri mieli. Och vi har olika prövningar. Erilaiset koettelemukset. Och vissa tänker ju mest på sig själv. Joku ajattelee enemmän itse omaan puolueensa. Och på de ställen är också många gånger vi predikanter. Ja siinä paikka olemme myös me puhujat monesti. Vi kan sitta när, innan vi ska gå och predika. Voimme istua ennen kuin lähdemme saarnaamaan. Så kan vi många gånger sitta och känna på våra egna känslor. Voimme siellä tuntea omat tunteemme. Vi är av jorden så jordiska. Olemme maaliset. Kanske många gånger då man borde se en broder och syster. Monasti kuin näkee veljen ja sisaren. Som kämpar i världen sin strid. Joka siellä taistelee maailmassa. Och många gånger kämpen som dött trött i båten. Ja monasti väsyneenä siellä veneessä. Men vi är så ofullkomliga. Mutta olemme niin epätäytellisiä. Och många gånger kan man vredgas på varandra. Monasti voi myös vihaistua toisilleen. Och det kommer fel ord. Ja tulee vääriä sanoja. Men tänk hur bra det är. Mutta ajatelkaa kuinka hyvä se on. Om jag är en syndare. Jos minä olen syntinen. Och jag har fått alla mina synder förlåtna. Ja olen saanut kaikki synnit anteeksi. Jag får tro mig till ett Guds barn. Ja saan uskoa itseni Jumalan lapsi. Hur svart jag än känner mig många gånger. Vaikka kuinka mustaa monasti tunnen itseeni. Som vår lärofader Luther också säger. Kuin oppisä Luther sanoo. Fast du känner dig som en djävul. Vaikka tunnet itsesi perkeleeksi. Så får du tro dig mitt in i himlen. Niin saat uskoa itsesi keskelle taivaan. Och om du har det likadant. Ja jos sinulla on samoiten. Att du blott av nåden. Ette sinä sulasta armosta. Får tro dig till ett Guds nåda barn. Saat uskoa itsesi armolapseksi. Varför bråkar vi då på vägen till himlen? Minkä vuoksi riitelemme matkalla taivaan? Varför hivs vi här? Minkä vuoksi tulee riitoja? Ja Herre himmelske fader. Jo taivaallinen isä. Förklara detta bibelställe för oss. Kirkasta tämä Raamatun kappale meille. Och levande gör det på våra hjärtan. Ja tee se eläväksi meidän sydämiin. För vad hjälper det om vi ropar ut här sanningens ord? Mitä vaikuttaa jos huutamme täällä totuuden sanan? Så fönstren spricker till sist. Ette ikkunat halkeavat. Om inte våra hjärtan och våra öron tar emot det ord som kommer. Jos ei meidän sydämemme ja korvamme ota vastaan sitä. Men Herre himmelske fader. Mutta rakas taivaallinen isä. Ge åt ett lyssnande, hörande öra. Anna meille kuulevaiset korvat. Att det inte går som för denna tjänaren. Ettei kävisi niin kuin tälle palvelijalle. Som här också. Niin kuin tässä. När hans medbröder såg det som hände. Kuin hänen kansapalvelijansa näkivät tämän. Som vi många gånger får se till varann. Niin kuin monasti saamme katsella toinen toisia. Så får man gå med dessa saker också till den
den himmelska fadern. Niin saa käytä asioilla taivaan isän puoleen. Och man får berätta ut vad som har hänt. Saa kertoa mitä on tapahtunut. Och han ska ta hand om det. Ja hän ottaa siitä huoli. För det vet vi av denna heliga ande. Sen tiedämme pyhän hengen kautta. Som Jesus förklarar där till Nikodemus. Niin kuin Jeesus siellä sanoo Nikodemukselle. Och till oss alla andra som lyssnar till det. Ja niin meille kaikille, jotka sen kuulemme. Att anden den blåser dit den vill. Henki puhaltaa mihin se tahtoo. Och den verkar det den skall. Ja se vaikuttaa sen minkä se pitää. Men så ser vi här. Mutta huomaamme tässä. De blev bedrövade de andra. Nämä toiset tulivat murheellisesti. Och det är inte så när vi också bråkar. Eikö ole myös niin kuin me riitelemme? Kanske ni ungdomar. Ehkä te nuoret. Kanske ni barn där i hemmet. Ehkä te lapset siellä kotona. Kanske det ibland kan vara i äktenskapet. Ehkä voi olla siellä avioliitossa. Kanske det kan vara bröder och systrar på väg till himlen. Ehkä voi olla veljet ja sisaret siellä matkalla taivaaseen. Och det behöver inte vara så stora saker. Eikä se tarvitse olla niin isoja asioita. Eller så kan det vara någonting som vi tycker är riktigt allvarligt. Ehkä voimme pitää sen hyvin vakavaksi asiaksi. Men vad säger Herrens ord till oss? Mutta mitä sanoo Herran sana meille? Om vi vill vaka också på Sions murar. Jos tahtomme valvoa Sionin muurilla. Framför allt säger Herren. Ennen kaikkea sanoo Herra. Bevara ditt eget hjärta. Varjelo omaa sydäntäsi. Varför säger han så? Minkä vuoksi hän niin sanoo? Jo, som de också säger för de som har varit med och flyga flygplan. Niin kuin sanotaan niille, jotka ovat lentokoneessa mukana. Så säger de när de gör de nödprocedurer när man ska flyga iväg. Niin ne sanovat siellä, ne kuin pitää lentää, mitenkä pitää tehdä, jos hätä tulee. Att hjälp först dig själv. Auta ensin itseäsi. Sen de andra. Sitten ne toiset. Så också ut i Herrens ord och i hans församling. Niin myös Herran sanassa ja hänen seurakunnassa. Att om vi ska kunna hjälpa varann på väg till himlen. Jos me voimme auttaa toinen toisiaan taivaan tiellä. Så måste vi be den himmelska fadern om kraft. Niin täytyy rukoilla taivaan isältä voimaa. Att vi själv får vandra och beflita oss och vandra med ett rent samvete. Että itse saisimme kulkea puhtaalla omalla tunnolla. Och med Guds fred ut i våra hjärtan. Ja Jumalan rauha sydämessä. Och att vi har, och när vi är benådade syndare. Ja kuin olemme armoitetut syntiset. Då blir alla andra Guds barn. Silloin tulevat ne toiset, kaikki muut Jumalan lapset. De blir så dyrbara ut i ens ögon. Ne tulevat niin kalliiksi silmien edessä. Och då blir det så att när synden lockar och drar. Ette käy niin kuin synti houkuttaa. Så vill man hjälpa och trösta och rädda dem. Niin tahtoo auttaa ja lohtuttaa toisiaan. Och när sorg och synd kommer i lägret. Ja kuin murhe ja synti tarttuu. Så vill man vara använda av detta himmelska apoteket. Silloin tahto avun käyttää taivaallisesta apoteekista. Och varför vi gör då? Ja mitä silloin tapahtuu? Det här är barnlärdomar till oss vuxna också. Tämä on lapsille lapsuusoppia myös meille vanhemmille. Och det behöver också vi. Ja sen me tarvitsemme. Han säger Jesus själv åt de lärjungar som var tillsammans med honom. Jesus sanoo opetuslapsille, jotka olivat hänen kansansa. Att om inte ni vänder om och blir som barn. Jos ette käänny ja tule niin kuin lapset. Så ska ni ingen lunde komma in i himmelrikets rike. Niin ette pääse taivaan valtakuntaan. Jag tror och hoppas. Minä uskon ja toivon. Att vi har detta i våra sinnen. Että meillä on tämä meidän mielessämme. Och här ser vi, då blev hans herre vred och övergav han till dem som piner in till han betalt allt det han var skyldig.
34 vers. Ja hänen herransa vihastui ja antoi hänen pyöveleille siihen asti, kuin hän maksaisi kaikki, mitä hän oli hänelle velkaa. Den tron som vi har fått. Se usko, minkä olemme saaneet. Den har vi fått som en gåva ifrån Gud. Sen olemme lahjaksi saaneet Jumalalta. Det är inte någonting som vi har tagit. Se ei ole mikään, mikä me itse olemme ottaneet. Och det är inte någonting som vi kan leka och göra och förvalta som vi vill. Ja ei ole sellainen, minkä voimme leikitellä ja tehdä niin kuin me tahtomme. Jag kan inte säga åt den heliga ande. En minä voi sanoa pyhälle hengelle. Att den ska göra si eller så. Että se tekisi niin tai noin. Men det är Herren själv. Mutta se on Herra itse. Den tredje personen ut i gudomen. Se kolminaisuus jumalisuudessa. Och det vet vi, tänk vilket hemskt allvar. Ja minkälainen vakamus siinä on. När faraos hjärta blev förhärdad. Kuin faraon sydän paatui. Och så kan han göra med våra hjärtan. Ja niin hän voi tehdä meidän sydämelle. Om vi börjar leka och mästra. Med Guds ord. Jos lähtemme leikkimään Jumalan sanan kanssa. Och tror att vi kan göra vad vi vill. Ja luulemme tekevän mitä me tahtomme. Ut i Herrens ord står det så skrivet. Mutta Herran sanassa on niin kirjoitettu. Det är förfärligt att hamna i den levande Gudens händer. On kauheata langeta elävän Jumalan käsiin. Därför får vi be den himmelska fadern. Sen vuoksi saamme rukoilla taivaan. Att han bevarar oss på en tiggare ställe. Että han varjelee meitä kerjääjän paikalla. Att inte vi börjar resa oss upp emot varandra. Ettemme nousis toinen toisiamme vastaan. Han säger ut i psalmsången. Hän sanoo virressä. Vem är du människa? Kuka olet ihminen? Som råd spurte mig när jag gjorde jorden. Joka kyseli minulta. Kuin minä kyselin. Vart var du, lilla människa? Missä olit, pienoinen ihminen? När jag gjorde vattnen på jorden. Kuin minä tehin vet maan päälle. Vart var du, människa, när jag formade bergen på jorden? Missä ihminen olit, kuin minä muotostin vuoret maan päälle. När profeten säger om vårat liv här på jorden. Kuin profeta sanoo meidän elämästämme täällä maan päällä. Att allt kött är som gräs. Että kaikki liha on kuin ruoho. Och allt liv som blomman på marken. Ja kaikki elämä niin kuin kedon kukkanen. När vinden blåser över den. Kuin tuuli siihen puhaltaa. Så är den ingen mer. Niin ei se enää löydy. Och ingen vet av den steden. Eikä siitä enää kukaan tiedä. Därför är det här i tiden. Sen vuoksi on täällä ajassa. Att vi måste låta vår himmelske fader hålla räkenskap med oss. Että taivaallinen isä pitäisi lukua meidän kansamme täällä ajassa. Och vad vill han göra med oss här i tiden? Mitä hän tahtoo tehdä meidän puolemme täällä ajassa? Han vill fälla en dom över oss. Hän tahtoo langeta tuomion meidän päälle. Och vilken dom vill han fälla över oss? Mikä on se tuomio, minkä hän tahtoo langetta? Här i denna nådens tid. Täällä armon ajassa. Han vill döma oss med nåd och med barmhärtighet. Hän tahtoo tuomita armolla ja laupeutella. Han vill två våra själar. Hän tahtoo puhdistaa sieluamme. Med sitt namn och med sitt blod. Hänen nimellään ja verellään. För det vet vi. Sillä sen me saamme tietää. Att där ute i Guds himmel. Siellä Jumalan valtakunnassa. Dit vart vi är på vandring emot. Sinne mihin olemme matkalla. Där finns ingen syndare. Siellä ei ole enää syntiä. Och det hjälps inte att komma dit. Eikä vaikuta päästä sinne. Med våra synder. Meidän synnillämme. Då är det inte så att han vill hålla räkenskapen. Sen vuoksi kuin silloin hän ei tahto meille lukua laskea. Men när tiden tar slut. Mutta kuin aika loppuu.
loppuun. Och evigheten står kvar. Ja iankaikkisuus on edessä. Då står det ut i Herrens ord. Se on kirjoitettu Herran sanassa. Att då skall han hålla räkenskap med alla. Silloin hän pitää lukua kaikkien kansan ylitse. Och hur är det då för dem som har blivit dömda här ute i tiden? Kuinka on silloin niille, jotka ovat tuomitut täällä ajassa? Det står, kära bröder och systrar. On kirjoitettu, rakkaat veljet ja sisaret. Att i ett ögonblick. Silmänräpäyksessä. Så ska vi få vara där. Saamme olla siellä. Tillsammans med våran Jesus. Yhdessä Jeesuksen kanssa. Tillsammans med våra kära. Yhdessä rakkaitten kanssa. Tillsammans med dem som har gått före oss. Yhdessä heidän kanssa, jotka ovat käyneet meidän edellä. Och där i ett ögonblick. Siellä silmän räpäyksessä. Så ska en krona bli satt på våra huvuden. Kruunu pantaa meidän päälle. Och tänk, där finns ingen sol. Siellä ei ole enää solen. Ja, där finns ingen sol. Siellä ei ole enää aurinkoa. Som ska gå ner. Joka käy alas. Men Herren själv. Mutta Herra itse. Han ska vara våran sol. Hän on meidän aurinko. Och han ska lysa för oss. Hän loistaa meille. Och tänk då vilken tid det blir för oss. Ajatelkaa minkälainen aika se on meille. Då behöver vi inte längre klaga som här i tiden. Emme tarvitse enää siellä huokata niin kuin tämä. Där ska vi inte bära dårens namn. Emme enää kanna hullun nimeä. Men där från evighet till evighet. Mutta siellä iankaikkisuudessa. Ska vi få sjunga. Saamme siellä laulaa. Och inte så som här. Ei niin kuin täällä. Men tänk, där är våra tungband. Siellä on kielet. De är lösta ifrån synden. Ne ovat irroitetut synnissä. De är lösta ifrån världen. Ne ovat irroitetut maailmassa. Bara där himmel. Ska stå kvar. Silloin on vain se taivaallinen jäljellä. Oh, hur ska vi vinna den här stora segern? Mitenkä voitamme tämän suuren voiton? Jo, här med våran lilla tro. Täällä sillä heikolla uskolla. Att vi här som stora syndare. Täällä suurena syntisen. Får tro synden förlåten. Saamme uskoa synnit anteeksi. Och vet ni vad Jesus har sagt ut i sitt ord? Tietättekö mitä Jeesus on sanassaan sanonut? Han har sagt till mig. Han on sanonut minulle. Han har sagt åt dig. Han on sanonut sen sinulle. Gå ut i all världen. Käykää ulos maailmaan. Och predika bättringen. Saarnakkaa parannus. Och syndernas förlåtelse. Ja syntien anteeksi antamus. Därför så får jag frimodigt predika här åt er. Sen vuoksi saan vapaasti täällä saarnata teille. Ja tro också denna gången. Uskokaat myös tällä hetkellä. Tro synden förlåten. Uskokaa synnit anteeksi. Ut i Jesu namn och Jesu blod. Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä. Tro till frid, frihet och glädje. Uskokaa rauhan, ilon ja vapauden. Och med denna tron. Ja sillä uskolla. Så ska vi vinna seger. Voiton voitamme. Vi ska vinna himlen. Voitamme taivaan. Om vi vill hålla fast ut i den. Jos tahtomme pitää kiinni siihen. Och det är inga krav. Ei ole mitään pakkoa. Men du får komma som du är. Saat tulla niin kuin olet. Han vill ta bort stenhjärtat från oss. Hän tahtoo riisua meistä kivi sydämen pois. Han vill göra hjärtat så sinnelagets omskärelse. Hän tahtoo tehdä sydämen ja mielen muutoksen. Och ut i blodet finns kraften. Veressä löytyy voima. Om du tänker det är omöjligt att gå fram. Jos ajattelet, että on kyllä mahtoton käydä eteenpäin. Det finns så mycket här i världen som lockar. Och löytyy niin paljon, joka houkuttaa tällä maailmassa. Och vandringen känns så tung. Vaelluskin tuntuu niin raskaan. Man måste göra si och göra så. Täytyy tehdä niin tai noin. Men vet ni vars kraft källan finns. Tiedättekö missä se voiman lähte löytyy? Den tror jag ni har lärt känna från barndomen av. Uskon, että olette sen oppineet tuntemaan jo lapsuudesta. Den finns ut i blodet. Se löytyy veressä.
När blodet blir predikat för oss, kuin veren ääni saarnataan meille, så är det en kraftkälla för oss, kun voiman lähte meille, till att kämpa mot det som brodern också predikade om, taistella vastaan se mikä tulee meidän eteemme, och den läker alla synden sjukdomar, ja se korjaa kaiken synnin haavan, om man får göra sann synnabättring, ja saa tehtä totisen synnin parannuksen, så får det bli till en reningskälla för oss. Silloin se saa tulla meille puhdistuslähteeksi. Och vi vet att vi orkar inte vandra i fullkomnande. Tiedämme, ettemme jaksa täydellisesti vaellusta tehdä. Men vad säger psalmsångaren? Mutta mitä virren kirjoittaja sanoo? I Saltare 84. Salmissa 84. Att saliga den som vandrar ut i fullkomnaden. Autuatoa ne, jotka täydellisesti vaelluksen tekevät. Ut i oss själva vandrar vi inte ut i fullkomnaden. Itsessämme emme vaella täydellisesti. Men när man vandrar ut i blodets renhet. Mutta kuin vaellus on veren puhdaudessa. Så vandrar man ut i den fullkomnaden. Silloin vaeltaa siinä täydellisyydessä. Som Herren Jesus har gjort. Jonka Herra Jeesus on tehnyt. Så får vi göra vandringen. Niin saamme tehdä vaelluksen. Och vi får komma ihåg varann på de här sätten. Ja saamme tällä tavalla muistaa toinen toisiamme. Att vi får vara Herrens egna barn. Saamme olla Herran omat lapset. Och vi ber den himmelska fader. Ja rukoilemme taivaallista Isää. Att han förklarar alla dessa ord. Ette hän kirkastaa. Kastaa kaikki nämä sanat. På allas våra hjärtan. Kaikkien meidän sydämillemme. I vi ger honom all lovpris, tack och ära. Annamme hänelle kaiken ylistyksen, kiitoksen ja kunnian. Amen. Amen. Vi förenar våra hjärtan och tankar ut i gemensam tack och bön. Yhtymme yhteiseen kiitokseen ja rukoukseen. Ja, vi tackar dig, himmelske fader. Kiitämme sinua, rakas taivaallinen Isä. Att du har lyssnat till våra böner. Olet kuunnellut meidän rukouksiamme. Att du har gett oss av den himmelska maten. Olet antanut meille taivaallista ravintoa. Och nu vill vi ödmjukt bedja till dig. Tahtomme nöyrästi sinua rukoilla. Att det måste bli till föda för våra själar. Ette se olisi ravinnoksi meidän kuolemattomalle sielulle. Du kan förklara. Sinä voit sen kirkastaa. Du kan stadfästa våra hjärtan. Sinä voit vahvistaa meidän sydämiämme. Vi vill framför allt tacka. Tahtom ennen kaikkea kiittää. Att du försonade världen med dig själv. Että sinä sovitit maailman itsesi kautta. Och ännu att det är en nådens tid vi lever i. Ja että vielä olemme armon ajassa. Vart en broder kan predika till en annan. Jossa veli voi saarnata toiselle. Att dina synder förlåtas dig. Sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Och vi tackar dig, himmelske fader. Kiitämme sinua, taivaallinen Isä. Att blodets röst ännu förljuda bland Guds folk. Ette veren ääni vielä saa kuulua Jumalan kansan keskellä. Bevara du det ut i oss. Varjele se meissä. Ja Herren välsigne oss och bevara oss. Herren la sitt ansikt lysa över oss och var oss nådig. Herren löfte sitt åsyn på oss och ge oss sin evige fred. I Faderns och Sönnens och den Helligandes namn. Amen. Det är tänkt att vi ska hålla nu sångafton klockan 9. Det är ju kaffe först och sen samlas vi här som vill. Vara med på sommaren.